Kardom Karbi Anglong, itum Karbi atum gari motor kabonai a video abang neli puthot jirpo jirpi aphan nangvanpilo. Lapu henlo jon non labangso gari kabonai bike adang kelar ma? Ko-anlo tiyuk kimi ke? Oh. Lasi don atum, non ke mena Karbi an dunsi kethek ason ke-onglo apot lasi. Emena Karbi atum si chini nangpo, bang khei along bang ke. Bang khei along bang dam-o-et nangpo, athe mane itum Karbi atum ta kethek dolo, gari motor kebonai pen chenglok apen kulat sitame dolo. Lapu alangli ke gari A to Z kopi gari ma sitame alangli selam theklo, lasi. Mo gari henodak pusitame bang khei bang gari nangnelo, ladak le vang oi, la Tisso Sangho dokan alongsi vangpo. Alang lo neli dokan lo, neli ajil ding lo betul, lahenlo neli dokan lo, jo, neli lahenlo jo, dokan lo. Alangli dokan lo lalo jo. Lasi vang oi dak Dokmoka Road left side. Dei. La Dokmoka ke lapu alangli henlo, labangso dokan ke mane ajil ding lo. Ningkan ko-anlo dak dokan bitang ho nangli? Ningkan 20 pleng alo non. Oh, ta. Cha, angton longlapji ke dei, gari hormu an ke? Gari hormu ke, tube tyre along ke long-etji. Welding ke doji. Lapen kopima kenangsot penang an ke klem-i long-etji, ladak pen klem-etji. Tyre ke lahenlo ke dei, PP company lo tyre ke lake ya. Tyre ke Apollo. Apollo side lo ke dei. Apollo sub dealer ke ya. Lasi vang oi don marli atum, scooty ta dopo, bike ta dopo, pen four wheeler atum an sitame ta tyre abang, tyre tube sitame longlappo. Lasi neli lapu-ansi video nangbonai pipon cholo jo, athe mane neli ta pini kulat do, apor kadure pen, ajoksi neli sitame apor do-e, lasi masap sap video bonai pensi nanglitum aphan nangvanpipo lang, ino lapen neli channel aphan subscribe tha, neli channel amen chinine pote Rongpi Salon. Subscribe tha, like pi tha, don atum, rap atum. Lasi puthot a video le angko mo chetong thu na. Kardom.